Fait divers. Fait divers. Un homme fait une tentative de vol armé avec une patate. Allez, crache le morceau, sinon tu vas passer à la casserole. On a épluché ton dossier. Fait divers. Il tue sa femme après avoir consommé trop de sirop contre la toux. Prépare-toi à me... Pardon. Je disais... Prépare-toi à... Bon. Fait divers. Oise, Sabrina, catcheuse et policière, fait régner la loi à Saint-Just. Sur votre droite, avec plus de 50 victoires pour autant de combats, ladies and gentlemen, Sabrina! Et sur votre gauche, pour son premier combat, arrêté